Bulag nga oras sa kaprobinsyaan. Idanon mi kada kayo, dagiti napapatagadamdamag, manipod iti Kapitolyo iti La Union. Daytoy, ti baro atimak iti Kapitolyo News Program. Sipo didituan 2016, ti panagbali na Heart of Agritourism in Northern Luzon by 2025. Ti turturungan a direksyon iti probinsya iti La Union. Nang rugi daytoy asirmata iti administrasyon, iti sigod a gobernador ani Governor Francisco Emmanuel Pacoy Ortega III. Ken intultuloy met tegdama nga administrasyon nga idadauluan ni Governor Rafael Veronica Ortega David. Kabayatan iti panaglabas iti panawen. Inot anayam ammo daytoy a panggep karagiti ka probinsyaan. Ingana ana alukoy iti kaduan a makikaysa ken mang suporta iti parang papigsa iti agriturismo ditoy La Union. May salitoyan ti retired engineer ken farm owner ani Manuel Acosta anamati iti dakkel a potensyal iti agriturismo ditoy La Union. Sipot idi na ibangon na iti Ibits Farm. Adu a manalon tinatulungan na ken adu a turistan tinaawis na a bumisita. Marami na itulong sa akin ng PGLU. Yung mga trainings na lang at saka yung mga Green Award, Green Tourism Award, yung pagbebenta ng mga produce namin, napakaganda. Sila na mismo ang kukumbinsi sa amin na ibenta, tulungan kami. Karaman dagitoy nga inisyatibo iti sektor iti agriturismo karagiti na pagsasaritaan iti naangay a PGS Institutionalization Summit idila ang Abril 13 ken 14. Indauluan daytoy iti Institute for Solidarity in Asia a maysa karagiti aktibo a partner iti Provincial Government of La Union a mangilunglungalong iti transformative governance. Kagiddan daytoy iti panagpinirma iti Memorandum of Agreement ni Governor Rafi ken ti Isa nga inbagi iti Executive Director ani Christian Zanes tapno pagsaganaan ti maudi atukad iti performance governance system. Baban iti daytoy as summit ditoy as sinublian iti PGLU dagiti nagapuanan iti napalpalabas atowen ken dagiti plano pa iti probinsya para iti masakbayan a nakalinya iti agritourism vision. For the institutionalization, there is an application that we need to submit as PGLU. That is the first and the most important part of the application, the so-called breakthroughs then and now. Panggap iti PGLU amay pasa iti institutionalization stage revalida iti performance governance system. Daytoy ti agserbi at tulbek tapnunan anay a mabigbig iti La Union kas Heart of Agritourism in Northern Luzon. Dinayaw mat iti Multi-Sectoral Governance Council dagiti estratehiyang inimplementar iti PGLU para iti panagabanse iti agritourism vision. There should be an air of excitement kasi this will be the culmination of all our efforts for the past how many years, for the past 3 stages. So I guess this is something big and we are all hoping na we could really actually see PGLU becoming the heart of agritourism in Northern Luzon by 2025, even earlier. Tuloy-tuloy na ito. Marami na makukumbinsi na mag-invest sa agritourism, lalo-lalo na mga infrastructure. Siyempre, yung mga kalsada na pupunta sa mga barangay, andun na yon. Kasi isa ambition, ang focus nandun lahat sa agritourism. Positibo iti panagkita ni Gov. Rafi ang magunod ti probinsya iti panagbali na Heart of Agritourism in Northern Luzon iti tuwan 2025. Babaan iti agtultuloy a La Union probinsya nihan. Let's all work together for the common good, and that is to have a stronger La Union, a province worth living in para sa lahat ng mga kaprobinsyaan natin. So, to my dear PGLU family, let's be inspired, let's be invigorated, and let's get ready for the many more days, weeks, months, and years to come para mabigyan natin ng magandang kinabukasan ang next generation and future generations to come. Prioridad iti PGLU, apapigsaan pa iti sektor iti agriturismo karagiti sumar sa runo atawen. Babaan karagiti na ilatag nga estratehiya ken inisyatibo tapnunan anay ang mapasaya at iti biag dagiti kaprobinsyaan ken mapaduras iti lokal nga ekonomiya iti La Union. Itinagan ni Governor Rafael Veronica Ortega David, daytoy tigayem ken kabsatyo, John Martin para iti Provincial Government of La Union, baro atimak iti Kapitolyo News Program.